Di sebagai rakyat kita Indonesia sekarang sudah menolak sejarah lah. Dan saya memang jadi kritikan pedas oleh rakan-rakan sebagai rakan kita di Indonesia kerana memperjuangkan konsep alam Melayu. Mengubah nama bahasa Melayu menjadi bahasa Indonesia. Tapi hakikatnya masih bahasa Melayu. Sebelum tahun 28, apa bahasa orang Indonesia? Melalui ASEAN ni agak susah sikit kerana dari segi political will ataupun azam politik tak cukup kuat. Kita pernah mempertemukan Menteri Pendidikan Negara ASEAN, bahkan dalam MABIM pun tak dapat bertemu. Masing-masing Menteri Pendidikan mewakilkan ketua pengarah ataupun kepala badan. Jadi tak ada azam politik lah. Itu mungkin agak lambat ya. Itulah keluh kesah Awang Sarian mengenai nasib bahasa Melayu Malaysia. Bahkan mungkin bukan sekedar keluh kesah, tapi sudah merupakan jeritan atau tangisan. Sebab, kehancuran bahasa Melayu Malaysia sebenarnya memang tinggal menunggu waktu saja. Karena, pada dasarnya bahasa Melayu Malaysia telah gagal dalam segala aspek. Dan sangat terasa sekali, bahasa Melayu Malaysia masih seperti bahasa kampung yang tak punya nilai ekonomi. Kita juga heran, kenapa figur Melayu palsu seperti Awang Sarian bisa menjadi profesor di negeri kasino Malaysia. Dia orang Jawa, tapi sok paling Melayu. Kesalahan terbesar tokoh yang merasa sok paling Melayu ini adalah, dia telah mengabaikan perbedaan konsep negara Malaysia dan Indonesia. Konsep Melayu palsu sendiri adalah konsep resmi Malaysia. Semua suku dari Nusantara disebut Melayu. Adapun di Indonesia, Melayu hanya nama etnis. Dan semua suku di wilayah Nusantara Indonesia disebut sebagai bangsa Indonesia. Namanya juga negara buatan British, pemimpin Malaysia sendiri tak sanggup bikin konsep baru untuk negaranya. Mereka hanya melanjutkan konsep Melayu palsu warisan penjajah British. Adapun Indonesia membuat konsep bangsa yang modern, yang tidak berdasarkan ras atau warna kulit. Konsep bangsa Melayu yang rasis itu pula yang menyebabkan Awang Sarian berjuang habis-habisan untuk mempropagandakan bahasa Melayu. Sebab, Konstitusi Malaysia memanglah menetapkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Tapi Awang semestinya juga paham bahwa Konstitusi Indonesia telah menetapkan bahasa Indonesia sebagai bahasa resmi sekaligus bahasa kebangsaan. Mungkin karena merasa paling Melayu, Awang Sarian menafikan perbedaan konsep negara itu. Karena itulah ia berusaha memelayukan Nusantara Indonesia. Dia juga ingin memelayukan bahasa Indonesia. Tapi semua propaganda itu gagal total. Padahal Awang sudah menghabiskan banyak anggaran negara Malaysia, menghabiskan duit rakyat Malaysia, untuk tujuan yang sangat jahat itu. Lalu sekarang, Awang Sarian teriak-teriak bahwa orang Indonesia menolak sejarah. Pertanyaannya adalah, sejarah mana yang kami tolak? Sebagai profesor, semestinya paham pula bahwa sejarah dan peradaban itu diciptakan oleh manusia. Bahasa Melayu dan nama bahasa Melayu itu sendiri adalah ciptaan manusia. Semua itu hasil kesepakatan sosial atau masyarakat atau suku. Kami tidak menolak sejarah bahasa Melayu di masa lalu. Tapi bangsa Indonesia berhak menciptakan sejarah baru pula. Bangsa Indonesia telah sepakat menamai bahasanya dengan nama bahasa Indonesia. Hal itu juga sejarah. Toh bahasa Melayu yang dikembangkan menjadi bahasa Indonesia adalah bahasa yang berasal dari wilayah Indonesia sendiri. Lalu, bahasa Indonesia menjadi bahasa negara dan masuk dalam konstitusi. Hal itu juga sejarah. Selanjutnya, bahasa Indonesia masuk sebagai salah satu bahasa UNESCO. Itu juga sejarah. Jadi bukan bangsa Indonesia yang menafikan sejarah, tapi justru kaum Melayu palsu di negeri kasino yang tidak menghargai sejarah bangsa dan negara Indonesia. Kaum Melayu palsu negeri kasino tidak menghargai sejarah bahasa Indonesia. Jangankan menghargai sejarah Indonesia, si Awang juga tidak menghargai sejarah dirinya sendiri. Dia menafikan dirinya yang sebenarnya orang Jawa dan merasa sok paling Melayu. Sebelum kita lanjutkan, marilah kita simak lagi ucapan tokoh Melayu palsu itu. Istilah
bahasa kebangsaan kita memang bahasa Melayu. Itu tidak pernah dirubah dalam perlembagaan. Sekarang menggunakan istilah bahasa Malaysia itu sebagai satu istilah umum, tetapi tidak mempunyai implikasi undang-undang. Yang ada implikasi undang-undang ialah bahasa Melayu. Itu dalam 152 jelas, dan dalam banyak akta dan banyak peraturan yang lain pun tetap bahasa Melayu. Jadi ini tak patut jadikan isu lah. Dan sekarang jadi isu. Termasuk baru-baru ini ada satu sidang di Kuala Lumpur. Ada yang bertanya kepada saya, mengapa tak diperjuangkan istilah bahasa Melayu? Mengapa bahasa Malaysia? Saya kata saya tidak pernah keliru tentang istilah bahasa Melayu bahasa Malaysia. Perjuangan saya dari dahulu bahasa Melayu. Di mana-mana negara, itu saya katakan di Australia, walaupun ada berbagai-bagai etnik yang ada di situ, tapi bahasa English language itu sebagai bahasa negara, mereka tidak mau rubah. Tak pula jadikan di Australian language, bahasa Australia, bahasa New Zealand, bahkan Singapura pun tetap meletakkan nama bahasa Inggeris. Jadi nama bahasa ini sangat rapat dengan sejarah. Kita tak patut merubah. Indonesia itu cerita lain. Tahun 28 dalam Sumpah Pemuda mereka mengubah nama bahasa Melayu menjadi bahasa Indonesia. Tetapi hakikatnya masih bahasa Melayu. Sebelum tahun 28, apa bahasa orang Indonesia? Bahasa Melayu. Dan itu sudah saya buktikan dengan menunjukkan berbagai terbitan jurnal, majalah, buku, walaupun ada ejaan Belanda, MELOJOE, itu Melayu, ejaan secara Belanda, tetap. Jadi sebagai rakyat kita Indonesia sekarang sudah menolak sejarah lah. Dan saya memang jadi kritikan pedas oleh rakan-rakan, sebagian rakan kita di Indonesia kerana memperjuangkan konsep alam Melayu. Dahulu tak ada, ini kerana kesan pasca kolonial. Kita lepas penjajahan, kita pun membina negara masing-masing. Dan dengan jati diri masing-masing, Indonesia mengubah nama jadi bahasa Indonesia. Malaysia kekal bahasa Melayu, Brunei kekal bahasa Melayu. Indonesia masih di alam Melayu sebenarnya. Saya tertarik pada siri ILDEP yang diusahakan di Leiden. Itu tentang linguistik Indonesia saja. Ada satu package yang cukup luas tentang semua aspek. Jadi itu satu model, satu contoh yang boleh kita laksanakan. Melalui ASEAN agak susah sedikit kerana dari segi political will ataupun azam politik tak cukup kuat. Kita pernah mempertemukan Menteri Pendidikan negara ASEAN, bahkan dalam ABIM pun tak dapat bertemu. Masing-masing Menteri Pendidikan mewakilkan ketua pengarah ataupun kepala badan. Jadi tak ada azam politik lah. Itu mungkin agak lambat ya. Begitulah tangisan tokoh Melayu palsu Awang Sarian. Kalau kaum Melayu palsu Malaysia memang sebagai kaum yang hebat, seharusnya mereka sanggup memartabatkan bahasa Melayu tanpa melibatkan Indonesia. Kalau mereka kaum yang hebat, seharusnya mereka sanggup memelayukan Malaysia. Nyatanya, apa yang diimpikan kaum Melayu di negeri kasino tersebut tidak pernah terwujud. Itu karena kaum Melayu palsu di Malaysia tidak pernah bersatu dan bukan kaum pejuang. Mereka kaum yang suka dongeng, tapi tidak mampu membaca realitas sosial politik. Sejak dulu pun, para pemimpin Indonesia sudah melihat bahwa kata Melayu tak akan sanggup menyatukan Nusantara. Karena itulah, bangsa Indonesia memilih nama Indonesia Raya dan bukan Melayu Raya. Dan terbukti cita-cita Melayu Raya yang diusung tokoh Malaysia tak berhasil. Apalagi, kebanyakan kaum Melayu palsu di Malaysia lebih suka memuja British. Kita salut atas perjuangan Burhanuddin Helmi. Tapi apa daya, kaum Melayu palsu di Malaysia umumnya bukanlah kaum pejuang. Dan inilah impian Burhanuddin yang kandas itu. Itu yang diangkat oleh Burhanuddin Al-Hilmi ataupun kadang-kadang dipanggil dengan gelaran Pak Doktor. Beliau mempopularkan satu istilah yang dipanggil sebagai Melayu Raya. Yang mana beliau nak supaya tanah Melayu merdeka dalam konteks yang lebih luas bersama-sama dengan Indonesia, bersama-sama dengan Filipina dan Kepulauan Melayu lain, membentuk satu gagasan yang besar. Inilah punca yang menyebabkan PKMM walaupun kemudian merupakan antara pertubuhan yang sama-sama terlibat dalam penubuhan UMNO, 5 bulan kemudian keluar. Kenapa? Tak bersetuju dari segi asas pembentukan negara ini, kan? Andai kata perjuangan Burhanuddin berhasil dan Malaysia merdeka dengan hasil perjuangan sendiri, mungkin saja bahasa Melayu lebih bermartabat, setidaknya di Malaysia sendiri.
Nah, karena pada dasarnya negara Malaysia hanya buatan British, konstitusinya pun masih berbahasa Inggris, kini bahasa Melayu sulit dimartabatkan. Akhirnya, kaum Melayu Malaysia bisanya hanya mengomel setiap hari seperti video berikut ini. Kita dapati banyak kes-kes dari segi rosaknya bahasa oleh warga negara sendiri. Terutama sekali kalau kita tengok, minta maaf, ini bukan perkauman, ini adalah realiti. Orang Cina. Kenapa pelak sangat nak bercakap bahasa Melayu? Bahasa kebangsaan yang termaktub dalam perlembagaan ni bukan bahasa Malaysia. Kita jangan silap. Bahasa Melayu, bukan bahasa Malaysia. Dan ianya wajib dituturkan dan digunakan sehingga di peringkat undang-undang dan kehakiman. Kita tengok orang-orang Bangla yang datang bekerja setahun, 2 tahun, balik. Bukan yang fasih lagi bercakap bahasa Melayu. Tapi hari ini dengan kebiadaban, maki perkerajaan contohnya, penguasa dan sebagainya, bahasa tunggang langgang, lepas tu bekerja. Mungkin perkerajaan dihantar untuk kursus bahasa agaknya. Alhamdulillah lah, bolehlah. Kerana mereka nak berurusan dengan orang ramai di kaunter-kaunter. Tapi bagi orang awam, sedangkan di dalam perlembagaan negara, Pasal 60/2 mengatakan Melayu itu pertama beragama Islam. Yang kedua berbahasa Melayu. Yang ketiga mengamalkan adat istiadat Melayu. Dan yang keempat lahir di Persatuan ataupun Singapura pada hari dan sebelum merdeka. Dan semua keturunan itu dikira Melayu. Ini perlembagaan negara. Bukan suka-suka nak cakap. Tak ada ke agak-agaknya nak mengubah kembali undang-undang yang ada kaitan dengan bahasa terhadap rakyat Malaysia, terutama sekali yang bukan Melayu. Biar mereka bercakap fasih bahasa Melayu. Dalam urusan undang-undang dan urusan sebagainya, bukan pelat. Sampai tak kerti cakap bahasa Melayu. Kenapa orang Cina ni pelat? Kenapa orang Bangla tu tak pelat? Datang. Itulah nasib bahasa Melayu di negeri kasino Malaysia. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi.